Ko ia ʻe kau sio mai he ʻaho ni Lipe, ʻoku ta ʻi heni, ʻoku ta ʻi heni he Teufaiva Stadium. Teufaiva Stadium. Again. Again. This is the captain run day today. Pea teuteu ai ki he vaʻinga ko ʻapongipongi. Pea mo e timi ko ia Manu Samoa. Mālō mou mamata mai pē ko ʻetau fānau eni, ʻIkale Tahi eni. Mau laive hangatonu atu he taimi ni. Pea mei he paʻake Teufaiva, ko ʻenau kiʻi fakamalasino fakaʻosi eni. Fakamaʻumaʻu ʻenau lēsoni captain run ki ʻapongipongi. Lipe, taimi ko ē naʻa nau kei vaʻinga ai, Lipe. Ko e meʻa mahuʻinga e captain's run ke positive, ke relax. Ko e meʻa ʻoku kamata ʻaki. Kamata ʻaki e kiʻi fun game, ke nau kiʻi positive. ʻOua ʻe ke fuʻu high pressure. Maʻange ha fuʻu stress kia nautolu ki ʻapongipongi. Mahuʻinga ke nau positive, team bonding. Meʻa ʻoku hoko he taimi ni, Lipe, ē? Ko ia. Manatuʻi pau ke ta live he taimi ni, ke ta lava live ʻanai he fakahoko ko ē ʻenau lēsoni. Ko ia. No, ko ia. Meʻa ta lau lēsoni. Lau lēsoni. Fakahoko ʻenau lēsoni. Ko e mahuʻinga leva ia, ē? ʻOua, ko e mou meʻa mai ki he ʻū letiō loto Nukuʻalofa, mai he paʻake Teufaiva. Lala, nautolu ko ē ʻoku nau meʻa mai, paʻake Teufaiva ʻi he pongipongi ni. ʻE fakahoko ʻa e huluʻi atu ʻa e fafao ko ia ʻetau fānau ʻi he paʻake Teufaiva, teuteu ke nau vaʻinga fakahoko ia pea mo e timi Haʻamoa ʻapongipongi. Fakatokangaʻi ange, ko e vaʻinga eni ʻo e Pacific Cup, ʻe fakahoko ko ia ʻa e kuo toe ʻa Fisi, ka ko e vaʻinga ko eni ʻoku kau ia ʻi he qualifier. Ko e qualifier eni ke hū ʻa Tonga ki he Ipu ʻa Māmani. Ko ia ai, ʻoku kiʻi kamata ke. ʻIo, pehē pē tama ko ē mo huhu pē ʻo ʻakaʻaka, ē? Ko ena ko Lipe eni lolotonga hū ki he lisi, ne ʻosi post e lisi ʻanai, hū ki lavelave pē ki he lisi ʻe Lipe, ʻa e kau kāinga ko ē, ʻa e tamaiki ko ē vaʻinga, ʻo hangē Lipe ʻo laulau ʻete fanga kiʻi hingoa, pea mo ta lava fusi mai ha kau tama ke fakahoko ha fanga kiʻi interview, kau ia he meʻa lelei ke tau sio ko ē ki ai ko ē he houa ko eni. Houa ni ʻoku ui ko e captain's run, captain's run. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e captain's run ke relax, pea ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Faka-relax pē, ʻalu mo e fasi, ʻalu mo e kiʻi keimi tauʻaka, pea ko e keimi tauʻaka ko eni, pau pē ke ikuna, ko e sio ko e kau tama ko ē ʻoku nau vala mata, ko nautolu ʻoku nau ikuna. Nautolu ʻoku nau ikuna, ʻalu mo ʻenau laitā, he ko nautolu ne nau ikuna. Ke tau kiʻi zoom ia ki loto ki he laitā ko e kau tama. ʻOua. Ke nau kiʻi ikuna he kiʻi vaʻinga ne fakahoko ko ē he timi ko ia ʻa e ʻIkale Tahi. Ui, ko Lipe eni ʻoku ne maʻu e lisi, mahalo ʻe lava Lipe ʻo kiʻi laulau mai lisi, ke kau mai he talaivi, Lipe, kiʻi laulau mai pē. ʻIo, ko ʻetau timi eni ʻi he taimi ni, timi eni ko ē ʻa Tonga, ʻamanaki ke vaʻinga ko ia ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻetau matatolu fika ʻuluaki, ko Fisiʻihoi. Ko ʻetau huka, ko Siua Maile, ko ʻetau matatolu fika tolu ai pē, pea ko e kapiteni ia e timi, ko Peni Tameifuna. Ko ʻetau hua fika fā, ko Halaleva Fifita, ko ʻetau hua fika nima, ko Harrison Mataele, ko ʻetau breakaway fika ono, ko Tanginoa Halaifonua. Ko ʻetau breakaway fika fitu, ko Siosiua Moala. Ko ʻetau fika valu ko ia ki he ʻaho ni, ki ʻapongipongi, ʻa ia ko Lotu ʻInisi. Ko ʻetau hafe, Sonatane Takulua. Ko ʻetau fesi, ko Patrick, ko e hā e foʻi hingoa fakapālangi ko ē, Lala? Pelequin. ʻIo, Pelequin. Pelequin. Pelequini. Pelequini. Patrick Pelequini. Ko ʻetau kapakau fika 11, ko John Tapueluelu. Ko ʻetau sekeni ko ē ki ʻapongipongi, ko Fetuli Paea, ko vice captain. Pea ko ʻetau senitā ko ē ki ʻapongipongi, ʻa ia ko Solomone Kata. Pea ko ʻetau kapakau fika 14, ko Fine ʻInisi. Pea ko ʻetau leʻo kolo ko ē ki ʻapongipongi, ko Salesi Piutau, ko e toe vice captain ia ʻe taha. Pea ko ʻetau fika 16, he sea talifaki, ʻoku ʻi ai ʻa Samuela Moli, ʻoku ʻi ai pea mo Salesi Tuʻifua, ko Solomone Tukuafu, Tupou ʻAfungia, Fotu Lokotui, pea mo Augustine Pulu, ʻoku ʻi ai, Augustine Pulu. ʻOku ʻi ai pea mo Josia ʻUnga, pea mo Nikolai Foliaki. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē ʻetau timi ki ʻapongipongi, ʻi he timi ko ia ʻa e ʻIkale Tahi, ʻamanaki ko ē ke vaʻinga pea mo e timi ko ia Manu Samoa, ʻapongipongi ia, ʻi he taimi 3 efiafi, ʻi he Paʻake Teufaiva. Ne lahi kau pehē mai e timi ʻIkale, ʻei, ko e ongo ua ʻena tui vala pulū ko ē, ko e tangi, ongo tama kehe ia. Ko e tangi kau timi ʻIkale Tahi, ko e ongo tama kehe ʻena tui vala. Ongo tama kehe ia. Ongo leka Manu Samoa ia. ʻIo. Ne kamata maʻu i tā, ʻo pehē mai ko e fana, ko e ongo ua tui vala pulū, maua ʻe ka. ʻIkai, hala hoʻomou sio moutolu. Ko maua ongo leka ʻIkale Tahi maua. Ongo ua ko ē, ne ʻikai ke na fuʻu talavou. Maua ma talavou, ma talavou ʻaupito maua ia. Ongo leka ko e ongo sole ia. ʻIkai ke mou ʻilo ʻa e sole mei he toko. Ko e ongo sole, ko maua ko e ongo toko uso. Kamata ke maʻu taua he timi ʻIkale, ka tui vala pulū. ʻA ia ko e Paʻake Teufaiva ia, ma laivi fakatonga atu poupou. Poupou pē ki heʻetau timi ʻIkale Tahi. Vaea Fifita, siosio mai. Vaea Fifita. Ko e ʻosi pē eni ma sio ki he brother, heni, Vaea. Ko e kiʻi sai ange ko ē ho brother, ko e ʻilo. Ka sai ange pē brother. Sai ange pē brother. Sai ange pē brother. Ngā pē ʻoku sio ki he brother, ʻoku sai ʻaupito ia. Ko ia ʻi Vaea Fifita, ʻofa atu ʻa koe, ʻilo pē naʻe totonu ke ke haʻu ka naʻe ʻikai ke lava. Ko ia. ʻIkai ke lava hoʻo haʻu. Ko e ʻosi pē eni ma talanoa mo e coach, Tevita. Pehē mai pē naʻe ke feinga mai, ka ʻikai ke lava. ʻO hala leva Fifita. Hala leva Fifita. ʻE kiʻi sai ange pē hala leva. Ko ia ne kamata pass pulu mai taua, pehē ke ʻoua pass. Hala leva. Ko e ʻoua pass ka Lipe, ko e pulu ʻoku pass ka Lipe, ʻoku round ia. ʻOku round ia. Basketball faka-ʻAmelika ia. Kamata ke hangē hala leva Fifita pass mai pulu ka taua, ʻikai, ʻoua, please. Maua ko e pulu pikapolo mo e pulu tenisi. ʻE ki he ko e anga ʻene tuʻu ko ē taimi ni, fakaafeʻi atu e Tonga kotoa, ko koe ʻoku teʻeki ke fakatau haʻo tikite, lele ʻetau fakatau tikite ʻi he Digital Square ʻi he ʻaho ni ia, ʻio, te ke maʻu ia ʻi he Digital Square, ko kinautolu ko ē te nau teunga akoako fakatau, holoki ʻetau tikite ko ia ki he grass area paʻanga nima, vai pea mo e grandstand, ʻa ke ʻalu tonu hake, ʻosi ʻi ai e kau taʻahine ʻoku nau fakatau ʻetau tikite ʻa e ʻIkale Tahi ki he vaʻinga ko ē mo e timi Manu Samoa, ʻi he taimi 3 efiafi ʻapongipongi. ʻOua. Maʻa mo ʻene Teufaiva Stadium. ʻOsi tō atu. Lala, ʻoku ou tui au kuo ta vinakanaka naua mei heni, kuo maau ʻetau timi, he ʻoku ou ʻilo ʻe au Lala ʻoku fiemaʻu ke u lea lahi au ki he kepiteni, kia Peni Tameifuna, ʻo fai pē ma kiʻi talanoa pē. Who free? Who free? ʻOku ʻeke mai ko, ʻo, ʻeke mai pe ʻoku mahino pe ʻoku who free? Kātaki, kātaki. Ko e hā e meʻa ʻoku free? Ko e who free, ko e who free, ko e ʻapi ia hoʻo fai tangata. Ko e international game, ko e Teufaiva eni. This is an international game, guys. Anga ke toki lea ko ē ka faʻētangata, ē? Mata uncle. Ko au e ma fapalanga. Ko e Tongan word for today is faʻētangata, mata uncle. Kapau ʻoku hū totongi ʻa e ʻakapulu fakaako, ko e international game, guys. ʻIo. This is ʻIkale Tahi. Holy moly, macaroni. Come on. Ko moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai, ʻo nau fako fakatonu atu he taimi ni e Paʻake Teufaiva. ʻO, mau ko e taʻe totongi taua. ʻO, ʻio. ʻOku mahino ia. Mau ē ko e ongo fuʻu, lau ko e meʻa, ko mau ko e ongo fuʻu siana maua. Talu e, mau ko e taʻu lahi ʻaupito eni ʻoku teʻeki ai ta totongi ta ke ta hū mai ki Teufaiva. ʻE ʻilo pē ne ta totongi ta ʻosi ke ta hū mai ki Teufaiva, ne fē. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ʻilo e kakai. ʻIo. Kātaki ʻoku kiʻi ʻi ai e price. ʻOku ʻi ai e price. ʻOku totongi e tau matapā. ʻOku nima hū e grandstand. Mou kiʻi pē mai ʻo. Paʻanga nima kapau ke vala ako ki he musie, pea kapau ke vala ako, tama ʻosi ako, paʻanga 10. Ko e VIP ʻoku paʻanga 60. Paʻanga ta ʻi ai. Paʻanga ta ʻi ai. Ko e meʻa ngata ʻoku ʻilo ko e VIP. Ko ia, ko ia. Ko e feituʻu te ta ʻi ai. VIP? ʻA ia ta totongi mo ai ke VIP. ʻIo, ko e ne tuʻu ia ko ē. Mālō ongo star he ngāue. Kātaki atu ko Peni Tameifuna mo Charles Piutau. Mātuʻaki ko e kau star ia he taimi ni. Taua ko e long term star. You have been star all our life. Taua ko e. ʻIo, ʻei, ʻeke. Moutolu ko ē mou meʻa mai ko ē he taimi ni. ʻO, sio ko e kau pālangi ʻoku nau set up ko e commentator pongipongi. Pehē ʻa e meʻa ko ē. Fakatau tikite. Ko e ke u mahino ʻe au. Se pia, te haku ki ai lava. Ko e anga ʻene tuʻu. Tamai ke taʻofi laivi. Anga ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. ʻA mei he Paʻake Teufaiva, fakaafeʻi atu e kakai ʻo e fonua, manatuʻi fiemaʻu ke Reds. Sea of Reds. Sea of Reds. Lala, so ko e meʻa fiemaʻu ko ē kia tautolu ko ē kau poupou. We want to see the sea of red. Ē, ʻikai ke red ka reds. Ē, reds. Mo e S ai. Ē, red, red. Pea ʻoku hangē leva ko e hiva ko ē, UB40, red, red wine. Ko e tapu inu uaine ʻi te faiva. Tapu inu uaine. Okay, okay. Ko e red, red cordial. Red, red cordial. Cordial. All right, all right. ʻIo, ia mei he paʻake Teufaiva ia ʻi he pongipongi ni, pea mo ʻene tuʻu ko ē he uani hoiki pea mo e kāinga, ʻoku ma kiʻi hela e fakamatala. Mou manatuʻi ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, tau kula kātoa pongipongi. We want to see. Buy the ticket. Fakatau haʻo tikite, manatuʻi te u hanga tuʻusi kātoa e ʻulu mango, ʻulu niu, mo e meʻa kotoa ko ē ʻi tuʻa ko ē lalo. Tuʻusi kātoa ʻanai. Laku kātoa ki lalo ʻanai, naʻa fai kuo tō ha taha mei ʻolunga. Ē. Kātoa. Ko e community service ia ʻanai, ko e community service ʻanai, mīsini tuʻa ka weng lalo, weng, weng, weng lalo. Ke taha meʻa ko e tangutu e funga niu. Okay, ʻato ko toʻo kātoa, ʻato fakataimi. Toʻo kātoa. No more sio tau lalo mai, ē? No more. Buy the ticket. Ē, ʻoku fiemaʻu ke fakatau haʻo tikite, ke ʻeva mai ki he paʻake Teufaiva. Kia tomorrow. Kia tomorrow. Ko e tui mahalo ko e lava pē, ʻoku kamata ke ʻalu e kau tama ke nau lau lēsoni, ʻoku tapu e sio ko ē ki he lēsoni. ʻIo, fakamālō atu, ʻofa atu ki Tonga kotoa pē.